Amapolisa aseMpuma Koloni aphanda isiganeko sokubulawa kwamalungu osapho asixhenxe nabulelwe ngokungenalusini kwilali yakuThantseka eMthatha. Amapolisa aseBityi yabizwa kwindawo yexhwayelo nalapho afumene lamalungu osapho edutyulwe entloko. Ngokwengxelo olusapho belungiselele apha kulomzi lisenza amalungiselelo omngcwabo welinye ilungu elidutyulwe lasweleka kule veki iphelileyo.Kusenjalo abaziboneleyo ngethuba kusehle isiganeko bathi kumbonzeleke amadoda kulomzi nalapha afuna ngenkani imali kamasingcwabane nebinikezelwe ngaphambili ngumbutho. Ndatheli yethu Nkululeko Nyembezi kunye nosokhamera wethu uLwandile Mbulali basenzele le ngxelo belapho kuThantseka eMthatha. Kakhulu sikummandla waziwa ngokuba kuThantseka nekuyilali apha engaphansi kwepolice station aziwa ngokuba iBityi. Ummandla kwazi kakhulu ngezendlo apho kubulawa khona abantu ngenxa mhlawumbe ungavisisani kakuhle kwizinto zemfuyo njalo njalo. Namhlanje kulomzi kusekubuliwa abantu abasixhenxe nalapho ngena abantu abangaziwayo bavulela imbumbulu kwasuka abantu abasixhenxe bonke. Kodwa namhlanje silapha ke sizova mhlawumbe kutata ukuba kube kwenzeke intoni na. Ngokuqinisekileyo tata wami osapho nikhathazekile kakhulu into ehlile ekhaya. Ewe mhlobo sami sikhathazeke kakhulu ngoba besalungiselela isingcwabo salo mama walapha wafika ke ngokubantu badubula abantu basixhenxe. Lo nto yasihlupha saso samisa yonke into. Yiyo ke ngokulento silimaza sifuna noncedo ngoba sixakiwe sibadala asinokwazi thina umelana nempi. Kuthiwa intoni ingxaki xa nisiva mhlawumbe? Ingxaki andikayazi namhlanje uba intoni. Siyayazi mhlawumbe abantu bayazi phangaphandle baqhelekile ukuba kube khona ukubulawa kwabantu ngenxa yemfuyo. Mhlawumbe ikhona ibikavakala ngalonto? Hayi ke imfuyo ke iyathathwa ke yona. Mhlawumbe yiyo asiyazi kodwa ke ngoku sikuselela into ba bangena ezindlini ngoku asiyazi ke kuthiwa bafuna imali apha. Siyeva ukuba belungiselela nomngcwabo. Besilungiselela nomngcwabo. Lo sesibona mama umeke ngoku umngcwabo lo. Siqale siqwalasele lento yabantu bangaka ababhubhileyo. Enkosi kakhulu tata yasisithethi sosapho eso imeko ke imaxungu kakhulu kodwa ke sinaye ke omele umasipala wasekuhlaleni iKing Sabatha Local Municipality KSD sizova mhlawumbe ukuba ngakube xa izinto zinje kwenzeka ntoni nisithathe njani mhlawumbe ezingxelo ukushaya kwazo ofisini ekasedolophu. Iyo lonto umsasazi beselapha ukusukela ngentsimbi yesithandathu kukothuka nokuba noko siqhelile ukuziva izinto kodwa leya lapha iyasimangaza kakhulu kakude kube khona izidumbu ezisixhenxe ngexesha elinye. Umasipala ke sinawo amaphulo esiqhele ukuwenza kwimeko ezikumila kunje nesiqinisekisayo uba kweli khaya siza kwenza kanye ngolo hlobo lokuba sikhangele lonke uncedo kuzo zonke i-stakeholders karhulumente ukuqinisekisa uba abantu beli khaya nokuba sekugqithe isingcwabo kodwa babonakala ukuba urhulumente bakhathalele.